Kisa hakchal ta no, eki chikon ti le riyango. Ready. Attention. Stand easy. Attention. Ang koinai tabuk chini borom gwnang, chini Honorable President, chini YTF, chini Sir Roniel, tei chini Honorable President, chini Tipra Mothani, Sir Bidyaram, chini YTF ni, chini field ni chei songchajakmani chini YTF ni sal, o sal ni chini YTF ni flag no sai rinani bagwi. YTF long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! YTF ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! YTF! Long live! YTF! Long live! Yapri khorok bai joto. Yapri khorok bai tong bai joto. Gobindobari, oro Gobindo Hall, Belbari, Khumulwng, oro Sodor District, tai oro Takarjala District, YTF bai jugalijak, oro Second Foundation Day. Sara Tripura o no choli tongo tini hai dino, tini oro o choli tongo. Khub kaham kaino hohom dodom ni bisingtwi no oro khlaijak kha, belai khe kaham. YTF ni phan borok tini borok swmai tangkha, tini bongni achaima sal, cake rok ralaikha. Oro cake rok ralaimani bisingtwi khlaiwi borok palalaikha, flag rok, bong flag rok tisalaiwi, tei bongni swmai obono bubagrano logi rinai, tei jat dophani samung tangnai, tei o hani bagwi, dophani bagwi borok samung tangnani bagwi nai borok unsruya. Obono bong thani chwng bongni je kok samani tei bongni swmaino chwng saimankha. Au chwng bwrwi rok wngwibo chini bwrwi bodol rokbo omo haino chwngbo borokno logi ri thanai, tamo hwnkhe youth wngkha somajni chati, youth wngkha somajni bisama, bisma hinwi sajago, tei somajni chati. Borokni samung khaithani chwng bwrwi rokbo unsru laiglak. Ar chwng jara MLA wng tongnai, 13 jon MLA tongo, chwng MLA rokbo borokno sahajyo khlainai. Ar TWF to sahajyo khlainai no, swkang sahajyo khlaijak. Ar Tipra Motha bo sahajyo khlainai, tini Tipra Motha bo tongo, TWF bo tongo, MLA rok bo tongo, tai MDC chairman, borok jotono tongbaio, borokno support khaiwi no, tai bong phan no, bongni phan teibo strong wngthun, ha dophani samung khlaijak thun. Tak bishes khai tabuk chini somajo belai khai oro o drugs rok ni oro khwio kwchalai tonglaikha. O drugs rok ni khwio kwchamani, obo bahai khe o khwino chwng bahai khe rwksanani, o khwino bahai khe chwng norlainani, o drugs ni hoite bahai khe mukto manani, o youth ni bisingtwibo obo hamwi mano. Borok no bo chwng obo kok ma kwchar kha, tai borok bo obono kok kwcharo. Tamo hinmale o youth ni bisingtwi bo bongni phan ni bisingtwi bongni koimani tei borokni ekota boddoni bisingtwi khlaiwi jodi block block o jodi thansani marini bisingtwi khlaiwi sabo drugs phal aborokno jodi borok khel narwkha hwnkha hwnkhe sabo drugs cha borokno jodi khel narwkhai hamjakmani bisingtwi khaiwi borokno bujok kha hwnkha hwnkhe omo hai khe siklarok drugs o kwlai glak hinwi asa khaio. O drugs ni hoite bo bongni o tini achaimani je bong foundation day palaimani salni bisingtwi obo kisa swk le mukti manani hinwi asa khaio. Hambai.